nabonchauvin nilhah pha. Amasa a Q&A video part 1 kana bol ahitai a. Tuni lhah a hi part 2 kahung che kit ding ahin. Kakoma hi kapi in TV avet ahi e. Avetsah lou ji la umlou na, upai umlou. Nana kihethem u hitin. Amasa a bang banga chu ipi jong atum chom a kibol ding ham na. Imacha seitam louvin ana che pai pai taute. Ana che pai pai utin. Question number 1 na a chu, Miss Tingnu Hangsing. Aman question chu hile, what is important for you and why? Why? Important for me is to stay healthy and support my family in need and to help people who are unable to support by themselves. Thank you so much for the question, Miss Tingnu Hangsing. The second question is Aryan Chetri. What is love? Love is poison, love is die, love is poison, love is die. मैले किन Q&A गरे हो भनेको चाहिँ मजाको लागि गरे मैले। नराम्रो नगर्नु, नरिसाउनु, मेरो क्वेसन आन्सर पनि मजाले दिएको छैन भनेर। ल, khanga bua. Amasa a na, min avela in doh phat kit jeh a chu kaga sei got ahi o. Amasa a chu alu hi kon nasah a, ipi jeh a nasah ham atiu question chu na. Kon nasah ham ti pa chu kana sei a, ahivanga ipi jeh a nasah ham ti pa chu kana sei lou ahi. Tun lhah hi kan sei ipi jeh a ham tile kaneo lai a chu na kei chu na kasa na kasa. Akile langa kan sei hi kasa na kasa nin tin na katum nom chu na tao po kit na na. Ti jeh na chu ga kinem thim thim jeh a chu kilum pel pul a chi jeh a chu alu eina sah u ahi kanunga anei boi in. Chi jeh a chu, chi jong chu chomkhat seh hi hung che in tin, hung mangai ta chu kum khat phat, kum phabep jou a hi na hung che pha kit na ahi. Tua hi, khat langa, tai FB a chu, khat le ni in doh kit jong chu, alu hi hemangcha hi na ei doh hi. Alu hi iti ihon le tui am tile, alu vang chu ihon na jouse a tui ahi, tui ahi kati nom in, aban le Gogo in question khat ana bolna a chu, namin alu hi kon nahin sah ham ama atin, aban le napi in, namin lou nu in nana sah tha ham tin na, ahipoi, kanunga nei boi in school kakai lai a, Jujebi school a kakai lai a, eina sah ahi e. Ana kin bul thin then lai a. Tua hi abana hi Mister Chennagam, aman question ana bol chu hile, nadongma pa min ipi ham ti hin, chi hi amasa a jong kana sei tan, dongma aum pon, amin jong aum hilai e, he boi, he khoboi. Abana hi Bem Touthang. Aman ana doh chu hile, Kuki YouTubers lah a koi na ngaisang pen em, ale kei kahi ham hin donbut o. Ka ngaisang tum jong aum deh pon, naboncha keiva ka ngaisang soh kei ahi. Chuche kaga donbut na hin tin. Abana hi Amazing Boy Lane Official. Ama in question ana bol chu hile, khamna thei tampi um jongle, hoiche pen khu nathet pen or nadeilou dihset em? Kei ga gel a hi khamna thei tampi um nan, abona chu dei tile dei, kideimo soh kei na, avanga chu, ken kaga deimo pen chu hile, WY khu na kadeimo pen e, ajeh chu, khangdong tampi ahinkho achan lou, ahilou le. Hitia chu, society lah hoa, mi lah a hung lha thei talouva, idik uva na, khosuh, khosah he talou uva, hitia mihem tampi aum tah jeh ahi, deimo tampi um jongle, chuchu kaga deimo e, dehset ahi e. Abana hi Nemnei Lhingthouvum. Genthei na kisahna pen ipi ham? Chule na gentheina le na kipana na hetpi jing loi le gol na nei em? Na nei le koi ham? Chule na gentheina ho ipi ti na kimaitopi ji em? Ajeh chu khangdong tampi ka seikhel lou le genthei hahsat kimaitopi them lou a hinkho se jong atam in, nangma experience nei seipeh uvin nungah alu chang tu kek keng. Genthei na kisahna pen kibang bang ka sa ina, genthei ka kisahna pen hi ka lung aneo pa hi genthei ka kisahna pen hi ajeh chu ka lung neo hi um da hen lang hile, iti sei da ham, thil thoh hahsa ho ipi hijong le ka thoh jou ji ding hin, lung neo jeh a hin lampi jong hi aboi nom in ka lung neo hi hah ka sa pen e. Abana hi, na gentheina jen loi le gol vine, genthei ni le na kipana. Henge, ka genthei ni le ka kipa ni ho a ka lunggel eihetpi jing ka loi aum e. Ahivanga ama chet chu ka ti thei pon, aum e. Na gentheina ho iti na kimaitopi ji em? Ka gentheina ho hi keiman, keima chama lunggel a gel ling ka ting hileng, apet pet na jong thilse ka soh thei hi na, ka soh thei avanga chu ka kitim, mihem hin mong a second thought ho nei a hile chun thil hi alam lam aum jin, jia chu ka kilungnem sah jin ka thoh ham ham in, aban le ka tao jin a Pathen koma. Abana question chu ahile, eina hethem ji u, Kuki Entertainer. I kihou ji hon dan hi nop na sah ji em, na sah ji hinam? Nang dinga nuina thei thil khat beh ka boldoh kha tam, Miss Them. Nilhah khat jong ka kha na, kha kham lou a nei nuisah hi ka nom ka sa ji mong mong in nang toh kihou le, ajeh chu khosuh khoja kihelou, kimo nui nui jeng, kimo kipa pa lungsung kipa na. Tha lunggel genthei ho jong mang ji e, nilhah khat deh deh nei ha kipa sah mong mong e ti chu ka ga seidoh ahi e. Kipa aum e, hung lolhing jing in. Abana hi John Lhingthlou. Them, tua na umna a hi permanent jobs khat nei tale chun in langa na sopi u le naote dinga itobang na pha na tong dem? Kei toh na kihet hi itobang na sa em? Hiche lai a hi permanent jobs ho neina bang khat nei taleng, ka natohna a kona hi keima in ka kithopi thei thei, kithopi in langa agenthei hahsa kiti le, ti ho chu ka kithopi na thei chan chan a ka kithopi ding, aban le, iti sei da ham, in langa um ho genthei hahsa tah a, akimanchah uva, thingnoi gamnoi a akimanchah uva, hiti ho chu ahi sanga chu anatoh u, a-ol jep theina lampi ka gonpeh ding, hiche langa hi ka hung sah ding ahi e, hiche chu ka ga sei ahi in, abana hi ama, kei toh na kihet i, hi itobang na sa em ti, itobang ka sa ati dan chu na pha in na u John, nei ngau nei ngailu mong mong in ka kipah e. Ei kihet kha hon hi ka kipah e kati ahi. Abana hi Liencha Kipgen. Them, service nei ho bou in Q&A amu a kidong ahi deh poi e, lungneo hih in. Hiche hi aga sei lon hi amasa a chu ken question kana bol a chu, video kana sem a chu, mi banga service nei khen lang ti ho kana sei kha jeh a chu ahin sei ahi in. Keiman khat nahin dong inge, tulai natna hise kisei gimnei, athi jong tam mama ta, ale nangho umna lang dinmun chu hetnom aum e, ichan a nagenthei uvem, ole kimanchahna ho boilou hinam? No, no, no. Henge, chilanga jong kimanchah lang chu iti le chun, emergency ho hi le chun iti ham, akichat thei nan, lockdown, pura lockdown vang chu um dih lou, ahivanga chu iti sei da, mini seh seh bou, ipotdoh jong le mini seh seh bou kiloi thei ta, aban le pam langa bu neh jong phal ahi talou, phal hi talou, aban teng le, kimanchah ho vang chu henge chuti a aboi sam poi. Boi sam poi e. Abana chu, Wilson Neisel ama in question ahin bol chu hile, YouTube hi time pass or hoitah a bol ding nati ham? Question number 2, Singapore is a safety place for women kiti hi, iti lampang a safety ham, chule eimi ho na kingailut dan u hilchen o. YouTube lang hi henge kajo chana phat ong kanei chana kabol dinga kakigel ahi e. Aban le, Singapore a, numei mong kati poi na, numei mong kati pon, pasal jong, alen jong, aneo jong hitia chu, chilanga hi dan ahou jeh a hi koima po ama chamchama chat thei lou na. Chijeh a chu, alhangpi a mi ho hi, kitup chet chet kiti le, koima achama adei banga thilse bol a le, chu ho jong chu, alhat thei lou dan ahou jeh a hi numei mong kati pon, pasal mong kati pon, kitup ahi e, akoi koi dinga chu phasoh kei kasa in, kei gagel dan in, hichi chu ahi e. Aban teng le, na kingailut dan u hilchen o. Kingailut dan ti dan chu, ikimuto le, eimi nana chu pama kiumna, eimi nana chu kingailu in, hitham khat le khat tah a kihouto na, ti ho chu, akingai a kingailut na hi, kihouto a, hitia chu kilhakhom jing ahi. Nemi Chongloi, Heuthem ken kahin doh nom chu ahile, naji dinga itobang mi hile nati em, ahilouleh Pathen hemi hile nati em? Kaji dinga keima in kagel a kadei chu, koiham Pathen hemi aji dinga deilou ding na. Henge ken jong kadei e. Ajeh chu Pathen toh kinai a, Pathen hemi chu, ngailutna, amaho a kona chu ngailutna aum teitei jin, akoi hijongle, kei seh eingailut kati pon, midang jong asopi banga agel thei, Pathen toh kinaicha a um mihem chun, ngailutna hi anei tei jin, hijeh a chu ken jong, Pathen hemi kadei e. Gin Eimi ama in eidoh chu hile, kin khat nandong inge na, nandong inge. Kei hi chapa chang khat kahi tiute. Question. Ka insahpa, inlhangpa ding hin nungah khat mi phabep min, mi phabep hin galhoh ta leveng. Nungah nu ji ding pa min chu ipi ahi tadem? Very simple. Ha? Ka insah, kei hi, ka insahpa, inlhangpa dinga. Kei kagel dan a chu, ka insahpa, inlhangpa tile, nang nakisei nahin na. Nang nakisei nahin, nang dinga chun, numei khat galhoh ta leveng, kei min chu ipi ding tam ti nati na ahin, nang min chu Gin Eimi ahin, nungah nu ji ding pa min chu Gin Eimi hi ding ahi e. Very, very simple. Tua hi, abana hi, Abekpao YT. Nahinkho a nakipana pen ipi ham? Kahinkho a kakipana pen hi, nangho chule adang dang loi le gol, u le nao, chule laiya kaumna hihen lang, mun danga kaumna hijongle kaum umna a, mi ngailut kachangin, nei ngailut nau hi kakipana pen ahi atin kaga seidoh nom e. Abana chu Motley Channel. I love you, baby. Hihi, ati a hung nui. Hung nui sina. Ama question chu hile, Singapore a chu nasopi numei dang um di pha nasa em? Ka sopi numei dang um di kiti le pha kasa e na. Pha kasa e kiti le bonglutna kichai chu anal hih in. Ipi jeh a pha kasa ham ti le, in langa gonoi dainoi a genthei tah a, kiti le, na itoh uva sum ho ilo uva tia kimanchah sang uva chu, chilanga hi, in lim noi a, abaijo ti ding ham khat a na. Hiche a, natoh anom lang jep itoh uva, i insung mite iga kithopi thei pa chu pha kasa in, ka sopi hijongle aum dinga pha kasa e katina kaga seidoh ahi e. Abana hi Letkhahao Touthang, ama a hi question tam tho e. Aman asei chu hile, na member thah lih leh hi na hi toh kilhonin, dohnom khat kahin nei vang lah in, kiphatlamna le kisonlelna beihel a, me siusiu a, neihin donbut ding chu kinemin kangah jing chu ahi e. Ngah jing chu kahi e, tina. Question number 1 na a chu, nangho insung mi ijat nahi uva? Keiho insung hi mi sagi kahi uvin, kana hi uvin, tua hi mi gup kahi tauve. Nakho u hoilai hia, chule ipi district ham? Kakho u Molhoi ahin, Kangpokpi district ahi e. Question number 3 toh 4 hi kahin sei tha ding, ahung kibang hiu hiu in na. Thumna a chu, nangma hi nakivet dan a hoi nakisah ji tho em, ahile kahoi diu poi nati a? Abana lina a chu, nahoi le nahoi louna thuguh chomcha neihin seipeh thei diu em? Nangma kivet dan a hoi kakisah diu, hoi nakisah diu ji bana. Kahoi diu poi na, kahoi diu poi. Aban le, hoi diu, hoi kakisah diu lou dan. Abana chu, nahoina le nahoi louna thuguh chomcha neiseipeh thei diu em? Ipi kisei nam ti dan chu, nang sei dan a chu nahoi nakisah na le hoi nakisah louna nati hi mai thei a na. Hin donbut ing kating. Hoi kakisah na hi aumna chu katahsa kikimsel na. Chuchu hoi kakisah na ahin, hoi kakisah louna pa hi na. Hoi kakisah louna pa hi, kei hi kagon le chu hung pha maimai na, kahung thao ahile, kalu nou chakhat katahsa lim patah tah ahi ji. Avet nal mo ji dan dan chu chan chu hi. Abana question number 5 na a chu, dohdu vang chu neisa mama tho tauvin natin na. Last question a ding, ji ding itobang mi nadei em? Ahin dan, achon dan, atahsa poh, avoso, ya kachu. Mitha alamjot dan chanin hin hetsah uvo ti chu kadoh nom khat. Kahet nom cheh diu katahsa ne melhoinu. Ya kachu. Alamjot ho chu khoh kasa ta hi, avoso kisan gei a sei ding vang chu hei cha. Nal tho ve ta. Ji ding itobang nadei em kiti le mi ngailu, mi ngailu them, mi khoto them kadei in. Abana hi, ahin dan kiti le, khosunga mi gasin thei, afel na. Chule achon dan tile hung kibang heu heu tan, khosunga min asin thei mi kadei in. Abana hi atahsa poh, atahsa poh tile milen misang kadei kei hin. Kaneo ji nai. Abana chu avoso tipi hi, mi vom val jong kadei pon, mi ngo val jong kadei poi, alai la. Abana chu amit ha dan, alamjot dan tile, amit ha dan chu tekah khat na mi, hitia ho, mi veloi um in na. Hitia hi mi veloi um in, kadei pa chu hile, jangjel a mi mailhai sel a ve, amit ha phamo lou ti ho, kadei hitia mi ve ho khu. Abana chu, alamjot dan, alamjot dan chu smart deu deu a lam ajot ding chu kadei e. Hiche chu ama question ahi in, Abana hi Alex Chongloi. Naosen ken jong nan dong inge na. Question number 1 na a chu, nangma genthei na kisah na pen, question number 2, na kipa na pen. Kan sei ngal ngal ding tai na. Nangma na genthei na pen ka sei tan, ka genthei na pen chu lungneo hi ahi. Lungneo jeh in thil ho thoh dan ka them jou pon, ka genthei pi ji e. Na kipa na pen, ka kipa na pen jong in jo ta a chu kan sei ahi tan. Ali channa a chu, athum channa a chu pasal na dei dan. Pasal ka dei dan jong ka sei tai na. Anga channa a, ali channa a hi nangma lunggel chepi le nu le pa lunggel chepi hoi jo pha na sa em? Hiche pa hi atamjo a vang nu le pa lunggel chepi pha ka sa in, ahivanga imalam josa amahon ahet khel jong um mai thei khatvei vei le na. Chate lunggel jong khatvei achepi diu ka dei e. Atamjo a vang amaho lunggel chepi ding ka dei in. Gup channa a chu, nga channa a chu, min nan lungset din na dei em, nangin na lungset din na dei em? Ka pi um jeh a chu anoiya sapte pao nan sei ka ga sim doh lou ahi tai, ka deu thim e na. Min ei lungset ding ka dei e ken. Min ei lungset ding ka dei e. Abana hi, nangman hiche hi bol leng missionary ahi e tia na gel khat, na nu na pan pha asah lou teng le nangma lunggel a ipi um ji em? Hiche pa hi keima lunggel a um ji chu ahile, ahet them lou ji hin, hiche pa hi ase jong ahi deh pon. Keiman ka jo kham kham in kibol tho tho nante ti pa khu um ji e na, ajeh chu pha ka sa kiti le, iti sei ding ham. Ase ahi lou po le chun hitia chun ka gel ji e, kibol tho tho nante ka jo kham kham a ti pa chu na. Ta chun ka kigel ji e. Aban achaina pen a din dongma, kingaipi na nei em, ka nei poi naosen. Abana hi question achom, mi chom a hung hitan. Short movies comedy Mangkho. Ken alhangpi a kan doh nom chu, nang bou ka doh ahipon, gampam a um phot phot pasal hile, numei hile. Kan doh ahi. Ipi ati le gampam a na um u teng le, numei ho dehset hi na mel u chu ti hoi a, na pao man dan u jong kikhel ji ham? Ina na um lai uva, na pao man dan, na pao man u toh, na lim u akikhe ji val e. Tua them nang jong na lim akikhel mong mong in, na pao jong akikhel mong mong e. Pasal gampam a um ho jong chutima. Agampu hi diha, ale na toh lou jeh a kisem hoi joh di bou na gel khoh ji u ham? In langa na um lai uva vom deh doh a hinkho na mang ji uve, hei cha. Vom deh doh a hinkho na mang ji uve. Ka seikhel um dia ngaidam na. Alhangpi a kan sei ahin, nangma changvel a ka sei ahipoi, numei jouse, pasal jouse, gampam a um ho dia kan sei ahi, nanga kona thudoh kan nei ahi. Amu jousen nin seipeh uvo. Answer kei a toh kitoh a um le loupi tah a ka kimupi di ahi. Ka kimupi di ahi ti. Loupi tah a kimupi di chu thanop me na, bonchauvin ana gel u te, ana i khat uvin lang, ana chi uvin lang, answer ga pe uvo ama koma hi. Ken jong chulai a kan pe di hin. Kei ga gel dan a hi, ipi dinga gampam a na um teng le, na mel u chu ti hoi a, na pao man dan kikhel ji ham ti hi na. Kei ga gel dan a chu agam poh poh ka sa e. Ajeh chu in langa thinglhang a i um lai toh, chilanga in lim noi a, ahilou le, natoh kiti le, thagum behseh jong um behseh talou na, aban le in lim noi a ki um chu, ipi kisei le chu kikhe jep teitei di ahi in, chule, iti sei da ha, thinglhang a i um pet na, i pao man dan ho toh, ka sei dia chu, hiti a langa foreign a ki um chu na, i pao man dan themkhat kikhe di mong ahi na. Aban le, kaga sei nom chu Hemangkho. Ka o jong najah kha lou phat na kikhe jong nasah ahi mai thei. Chu kaga sei nom hi, agam puh puh hi kati nom e ken. Abana hi, mi chom a hung hi kit tan, Ngaikim Kipgen. Nahinkho a nakipa na pen khat le, nagenthei na pen khat hin sei in lang, aban le, ipi me nadu pen em, chule ikimuto ni hon a, nakipa dan umchan neo khat hin tho. Hin tho. Kakipa na le kagenthei na kasei tan. Ipi me nadu pen em, ankam poh kadu pen e. Ankam poh kadu pen in. Ikimuto na ha kakipa dan dan chu ta kakichop lele. Kakilo kalilang e. Oh. Abana chu, achaina dinga hi, Kego Elmun chapa. What is a computer? Chi hi in doh hi na. Computer chu chilai a kanunga um ta bang bang. Kanunga um ta bang bang TV. TV ta bang bang hi in, hi in. Okay. Computer is an electronic device used for storing and processing data. Chichan chu hung hi tan tin, tun lha question hung kibol, kiti le answer kan pehna hichan chu hung hi in tin, ipi ham mihem hina a, tha khala aval, ahilou le seikhel, seival ho ahung um le ana kihethem u tin, chule hiche video, hiche channel hi na share thei chan nei share peh uvin lang, nei kithopi nau hin tin, aban le, tua nei ngailut nauva nei hin support jing bang uva hi, aban teng le jong nei ngailut cheh kit, nei kingailut cheh uva nei support jing diu kakinem in, nabonchauvin mangpha tao, chichan chu hung hi tante.